man yung pinakataas nga tulay diri Idol no bago ka makaabot. So, tanawa, Minoro. Basig. Makikita niya may lain ba niya, mulingi may sa lain niya, mahulog mi diya. Okay mahulog sa maling tao. Unya diri kas tulay di. So, luoy tawon kay mga katek driver di ano no, sa ngalan nga na itulay, pero sa sapa gihapon maagi